El hombre y la mujer, Kuimba'e ha kuña, de Víctor Hugo, ombohasa guaraníme David Galeano Olivera. El hombre es la más elevada de las criaturas, la mujer el más sublime de los ideales. Kuimba'e niko Tupã remimoĩngue tuichavéva, kuña katu temimo'ã imarangatuvéva. Dios hizo para el hombre un trono, para la mujer un altar. El trono exalta, el altar santifica. Tupã niko ojapókuri kuimba'épe peteĩ apyka ruvicha, ha kuñáme katu peteĩ tendakatu. Apyka ruvicha ombotuicha, tendakatu omomarangatu. El hombre es el cerebro, la mujer el corazón. El cerebro produce luz, el corazón amor. La luz fecunda, el amor resucita. Kuimba'e niko apytu'ũ, kuña katu ñe'ã. Apytu'ũme heñói tesape, ñe'ãme mborayhu. Tesape omoñemoña, mborayhu oporomoingovejey. El hombre es el genio, la mujer el ángel, el genio inconmensurable, el ángel indefinible. Kuimba'e niko tekove paje, kuña katu Tupã remimbou. Tekove paje ijapyra'ỹ, Tupã remimbou mba'e kuaa porã'ỹ. La inspiración del hombre es la suprema gloria, la inspiración de la mujer la virtud extrema. La gloria traduce grandeza, la virtud traduce divinidad. Kuimba'e py'ara'ã niko verapy guasu, kuña py'ara'ã katu tekokatu paha. Verapy oñanduka py'aguasu, tekokatu oñanduka Tupã pytu. El hombre tiene la supremacía, la mujer la preferencia. La supremacía representa la fuerza y la preferencia representa el derecho. Kuimba'e niko oguereko pokatu, kuña katu oñembojeroviave. Pokatu he'ise pu'aka, ñembojeroviave he'ise teko ajete. El hombre es fuerte por la razón, la mujer es invencible por las lágrimas. La razón convence, las lágrimas conmueven. Kuimba'e niko imbarete iñakãngeta rupive, kuña katu imbareteve hesay rupi. Akãngeta ome'ẽ jerovia, tesay opoko ñane korasõsãre. El hombre es capaz de todos los heroísmos, la mujer de todos los martirios. El heroísmo ennoblece, el martirio sublima. Kuimba'e niko ipy'aguasueterei, kuña katu ohasakuaa opaite jejahéire. Py'aguasu ñanemongakuaa, jejahéi ñanembo'ambuekatu. El hombre es el código, la mujer el evangelio. El código corrige, el evangelio perfecciona. Kuimba'e niko tekovoña, kuña katu ñe'ẽngatu. Tekovoña omyatyrõ, ñe'ẽngatu ohupytyka aguyje. El hombre es un templo, la mujer un sagrario. Ante el templo nos descubrimos, ante el sagrario nos arrodillamos. Kuimba'e niko opy, kuña katu Tupã renda. Opýpe jajechauka, Tupã renondépe ñañesũ. El hombre piensa y la mujer sueña. Pensar es tener cerebro, soñar es tener en la frente una aureola. Kuimba'e niko oñepy'amongeta, kuña katu ikerayvoty. Py'amongeta he'ise jarekoha akãrupa, kerayvoty he'ise jarekoha temirendy ñane akãjerére. El hombre es un océano, la mujer un lago. El mar tiene la perla que embeleza, el lago tiene la poesía que deslumbra. Kuimba'e niko peteĩ para, kuña katu yrupa. Para oguereko itaveratĩ ñanembojurujáiva, yrupa oguereko ñe'ẽpoty ñanemboresahóva. El hombre es un águila que vuela, la mujer el ruiseñor que canta. Volar es dominar el espacio, cantar es conquistar el alma. Kuimba'e niko peteĩ taguato ovevéva, kuña katu masakaragua'i opurahéiva. Veve rupive ñañemomba'e arapýre, Purahéi rupive ñañemomba'e angamimíre. El hombre posee un faro, la conciencia. La mujer tiene la estrella, la esperanza. El faro guía, la esperanza salva. Kuimba'e niko oguereko tesapeha ha'éva tekopytee, kuña katu oguereko mbyja ha'éva temira'arõ. Tesapeha oporosãmbyhy, temira'arõ oporopysyrõ. En fin, el hombre está colocado donde termina la tierra y la mujer donde comienza el cielo. Ipahápe, kuimba'e niko oñembo'y yvóra opahápe ha kuña katu yvága oñepyrũháme.